Esta noche con el rey del barrio Master. Buenas noches, bienvenido. Así es que... Motívate, motívate. Vamos a verles esta cumbia. Esta cumbia no es una chiripiorca, se parece, pero no lo es. No toda la vida chiripiorca, esta es una cumbia gabacha. Master. Esta es una cumbia gabacha. Parece chiripiorca, pero no es chiripiorca. ¡Ya, ya! Motívate, motívate. Tania, ay, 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 solo tú faltabas, mamita. Ya llegó Tania. Alice, para salir, ese pinche chiquilín, el caníbal del Memo Luis, el Chaquito y todos los macetudos de la maldita libertad. Ellos son los fulas de la maldita libertad. Pinche maldita libertad. Solín, Chiquilín, Animal, Memo Luis, Chaquito y todos más el puto de la maldita libertad. Master. A la pinche baraja, dice. Para hacer. Hoy para Tania TV, que ya nos acompaña esta noche. Bienvenida, mamita. Mascarita y todos los chulos blancos. Esta noche, Dani Boy, Sander TV, a ritmo de los barrios. A ritmo de los barrios. Con nosotros hoy. Ya llegó la banda que viaja lejos, muy lejos. En el mototaxi del sabor. Ellos son los justicieros de San Panchito, Sarabia. Famoso Winnie Loco. Para su famoso amor, la güera More Gallo. El famosísimo Carlitos. La gente de Tlaxcalancingo siempre contigo, Armando. Master. Ese pinche travieso, ¿qué pedo? Ahí está el travieso. Vámonos, Ricky, digo, venga. Viene el sabor del barrio para el barrio. Entonces, vamos con los cristaleros de Tlaxcalancingo. El Latino Mix. Con el y Nico. Hoy contigo, Armando Juan de Gracia. Master. Haga la pinche manaja. ¡Ya llegó! Ahora sí se durmió el pinche gallo. Llegó el Gallo TV. ¡Ay, ay, ay! Hoy sí se durmió el pinche gallo. Le estaban calentando los huevos la gallina. ¡Ay, ay, ay! En el sabón dice. Master. Este es el sabón del barrio. Para Junior y Travieso de Santa Bárbara Moloya. Está con nosotros hoy. Y Lady TV. Esta noche, gracias. Olmate Primo, Juan Ever Colonna, Romero Vargas, Papaki, Eduardo, Javier, famosísimo Manuel y su hijo Mauricio. Hoy contigo, Armando Juan, muchísimas gracias. Master. Viene mi sabor, dice. Esta noche, para el Chao, Cherry, Botas y el Chepe. Olmate Primos, Forever. La gente de Momosa presente hoy. Master. ¡Vámonos, Ricky! Sigo así, señor. Ajá. Entonces para Huicho, para Santi Pablito Tlaxcalancingo, para Caris y todos los intrépidos, Carlitos, Dorito, qué locos de Tlaxcalancingo. Master. Hoy contigo, Armando, gracias, muchas gracias. Master. Entonces para 0 por 0, allá en Romero Vargas, para aceptar los tóxicos, el Chivo, Depre, para Joselito, Charlie, Foxy,
aprovechando ese amor. La China, hoy con nosotros. Master. Los tres más el canal del primo Mosque Santos. Hoy con nosotros para Johnny TV. Así es cierto, desde Tehuacán. Ya nos hemos encontrado, ya hemos cotorreado. Entonces con el del barrio Mosque. Johnny, Sonidero TV. La gente de Tehuacán, Puebla. Hoy contigo, Armando, gracias. Sí, señor. Master. Una cumbia gabacha. Del barrio para el barrio. Sí, señor. Master. ¿Qué? Esta noche el sabor del barrio para el barrio. Esta noche todos los araganes bisegados. Ajá. A la cocina dulce. Romero Vargas, el pequeño Emi. El famosísimo Gallo. Master. La banda más maníaca, señor. Master. Agonízese. Master. Sigua, para Sonrix TV. Acá hay muchas luces de las que quiere Sonrix. Ahorita nos robamos una. ¡Ay, ay, ay! Sí, señor. Ahorita empezamos a Tania. Y nos llegamos a lucecita. ¡Ay, ay, ay! Agonízasa. ¿Sí o no, Tania? ¿Sí o no? Agoniza y se va. Master.